Ani ma sania sak sori hamya ang lukurongno sajo sano anbo sano nainani bagoi bini kitini demis tangjak yagoni no ma sania kitini demis tangjak lukurongno ang sobaso sano an mano khairuk bainai lukurok kisa sajo khaibaidi kan takai busong sung omhanyo kaisa khoroksa kukai mini parangga kepram ke yang area angke abo itam nai bo Rani Bazar area kelai ho gaseng obono mini nuhunai sing sokai lemani ke onek khairumai sasin kukai onek minna jimin shorok onek hamya ngi tongkhang ke mono dari ke doktor obo tolongani bagai lukurang thaniyo borok help sano khajan tawtai busong obana chung sungnalinya busu jorti borok doctor ko tolangha ba bojaga tolangha chung sungnalinya bai nung kekenyale nung bojaga ko tolangha yango gibiro ko tolangha ka pora be dogo no ko jibo wai thamo thanga aro thaman pore aro ungang rinyo aing silchoro tolangha ta bona silchoro tolangha angka silchoro tolangmani pore no doctor rok sawo binamo belai barija iman bisi bo hotate bo bari oi phano obosrong thangman huni sauta doctor rok nyai sino boti tongdi hini sirika angka sengrang puisa ke ni bagoi boti tong malia asek nogo ki filima haikya ke nung bofur rogole nung ocranya nung doctor ko tolangha nong rang suru paikya rang kebung mana paikya sini koi hajarok khai baikna nong ni rang nak paikya na sini rang jong sini bagan rok tong mani bebang bagan rok phalka jaga rok phalka thalainyai bolo tolangkha tabuk sudu nok simi thana bangi tong sibu tai kono phano sini upai ke rekha aboni bagai takhu bukhorong no ang koyo amuk pisak an bosano khairo goinyai isa chubaso bobadi khana khajan tawtai busong onek bukha khamjanai kok chini tiprasa ni thinang botang unai obono chini tiprasa ni thinang bo ekdin chalda doctor engineer ungimano khajan tawtai busong obono najani lukurongni thaniwo nongni chubachu nango lukurok obono mono help nango nong thaniwo mane help khaji mono gaseng chini screen number rwana bongni kokduk number tai bongni screen number chung ri rwana ngangke norni kami rok bo jaga biang bi thake ke norok bai malanyai chini lukurok to norok no nugi tong tabugon engke lukurok nongma help khani ke biang bi norok no kurungai tai nongni thai jaga rok bo jaga kisa saikena rok borom thagotei phaiga ke siromo gananu borom thagotei ke phaiga ganan ta aing dosram toi borom thagotei phaigen malai ke nongni bo khumung bai gana ganan khumung bai ke nongni dosram tei phaiga ke nongni first belapur parungai kepram kepram ko borom thagota dosram tei phaiga ke borom thagotei phaigen nam kapera malai kata ke khajan tabu khana tabu dosram tei phaiga ke tabu kepram ke belapur omhai area ganao tiprasa kami tongo o jagana bongni thai borni kukuni thai norok help khanyan butung tong hangke o jaga phai norok help khaimano tai majorly mono doctor tai hospital tongmani dorgar tamni ke mini bohogrok duwei kidima sangi tong khajan tabu butong nong thani abono sawusang help khanyai help khaji onek chung nongni o jaga bising chung kokduk number borna inke mini bapono chung kok sumine lene dara nini chiraile koi bosrok ongkha sori hamyang mani rogle bisa kaka sikang tomong mani pula kha skim mani pula skim pore kha next song kha bini ko sing skim daktu phunuka motam kubuma rang kisa thangka abon pore bin phunukin pore sing skim pore bini sing thanglaka obo hamya ka yang agotola hamalia abon pore sing silcho thangnai ka silcho thangpun ke aprono bisa kidney bisa nostong lakan sau
Engke जों abri jaka kisa hamai success khanin sata da porbo. Engke abon pore जों kaisa naimani abiti pai 2 mas orso hamani 2 mas sakha. Sar men tesa oloke 2 mas pore biti pai ma jorang ke sato he pore keno bini bohok rok phuli bai nei mokol phuli bai nei mokol ma thon keda. Engke abon pore engke जों kaisa thangpi uka. जों ta thangpi nei nai pore abon ke silchorota. Silchor thangpi uka. Sinta apurke ajagan transfer khairoka. An transfer ke जों doctor ar madam जों on jaga hokata. Haman pore engke जों no sawhani ni koto belai condition kharap. Bono nanyang ke omai thanjaga thani ke singar thangada thangnai muni borom na ke siksa khaikan ne lekya. Nami kidney pra barir kata kidney bo. Ta pol kidney kisa nostongja. Engke nostongja kun sawo borta. Engke tabu bono nanya kam hajaga ma hojjade ma hajaga poti khai din sawo. Engke poti khai pore engke जों borok जों sungna kita ro doctor no sungnai ni rang to mo nangnai salo 1000 ko sitbara angke tai bin bin kesan bisingo ko hajar ko 2000 sal 4000 kata bini ko bini bisingni ko toi kimna namung sawo hobsa age emergency sawo engke abono ai tumni bini sochi nang ko 25500 nang sanu bising ta thamase kaisa suci engke abon kinang lukurong thani nang tam thanam sang ba kaisa suban yang sampata rang kusak ring khaba tahu nok khol khawas ngo siwa te pun kan khaba nini nogo nang tam borok le khai chai tongmon ang budung phang kisim serawo ang kisim kham kham jema na bujam na pata ge tabu khe nini nok mi phala baki am hai ke nang lukurong no nang tam sanau tuni charanyo nani ni bagai tai help khanya ni bagai nang lukurong thani wo nang tam chuba chunang ang tahu emergency rang nang tongo tahu sat kahen bising se om bising tang yang kan cerai bising je kuno tobo efek ni tobo titing tobo nostong ini tobo serai te basnya kuno tobo dari satu dokter nin charai momo an serai bung ke sanne de bama khajan tak de busong onek bukha khamjani kok sabda kasen bisingo kekenyo sane da bormano hospital tlangya hangke थैसि पाइसिनाय क्या खागर जन दाव दै बुसं साने दाव माचिन ककै थैसि पाइसिनाय क्या तम सासिनाय चिनि लुकुरं थानिव अबनो बरक बंनियो फेमिलि नि बिसिदै नंग थानिव चुबा चुनांगो ताइ हेल्प नांगो अबनो फुनुंनाय बतो अनेक चिकनटिया ककै हायदा मके अबनो नंग थानिव चुबा चुनांगो ताइ मिनमा बबु सं साइ दङ ताइ कुनो जतमानि फालबाय क्या tama tok tama phone jo to phalbe ke bong nog ni manai ke suju tabuk onok kaisa je tab anin oklugo nu jamon onok himi je phana tong su khadan taw de buso obono sanai chini thinang nei chati ni bising de norok akagnya khaire bi tong hang ke maya nang tong hang ke kisa chuba chu nango obono sanai thinang chati nai tong je nai tong nai rong khadan taw buso obono help khani bagai ko jotono no hambai